Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управлени ауагъта цыппӕрӕм ӕрвылазон районон конкурс хӕдархайгӕ аивадӕй. Мадзал уагъд ӕрцыд Дменисы хъӕууон клубы. Все работники сельских домов культуры – это люди яркие, все это знают, творческие, увлеченные. Это работа для тех, у кого есть талант и призвание, сильный характер и большая душа. Дорогие наши руководители, пусть ваш труд будет достойно вознагражден, а заслуги не останутся незамеченными сегодня. Желаем признания таланта и верности почитателей. Сценӕмӕ рахызтысты Тъбеты ӕмӕ Къостайы хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты, Дменисы, Зары ӕмӕ Хелцуайы хъӕууон клубты коллективтӕ, афтӕ ма ансамбль Малусӕг дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕртӕ номинацийы: ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсыны, чысыл инсценировкӕтӕ равдисыны, музыкалон ӕмӕ кафты номыр сӕххӕст кӕныны номинацитӕм. Сӕ тыхдзинадмӕ нӕ кӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕ номыртӕ сыххӕст кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Алкӕмӕн дӕр сӕ сценӕмӕ кӕсджытӕ кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Ихуарӕгау рацыди ӕзды, нӕ мӕнгӕнын нал уыди дзӕвгарӕй. Разӕй бырстон, ирон нӕ уыдтӕн, цы? Нӕй, нӕ тарстӕн тугмондаг знагӕн. Еныр ма мыггадӕмау нӕ фӕкӕнӕм. Ды сабыр уыдзынӕ, дӕ дзыхыл хӕцдзынӕ, хӕрӕгау хырхдзынӕ, цъылынау сӕрфдзынӕ. Иузӕрдӕ, цар чи кусдзӕн, ды хырхдзынӕ, ӕз та хӕрдзынӕн. Уӕдӕ куыд вӕййы, куыд? Сымах кӕй кусат, уый хъуамӕ исчи хӕра. Уый дӕр стыр куыст у. Конкурсы хайадисджыты курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой компетентон жюрийы уӕнгтӕ Остъаты Алан, Дыгъуызты Тенгиз ӕмӕ Кристина Гогинова, алчидӕр сӕ йӕхи дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Вокалы номинацийы фыццаг бынат бацахста Дменисы хъӕуы хӕдархайгӕ коллектив, дыккаг уыд Къостайы хъӕуы ӕмӕ ӕртыккаг та Хелцуайы хъӕуы коллектив. Хореографийӕ фыццаг уыд Тъбеты хъӕуы хӕдархайгӕ коллектив, дыккаг бынат дадих кодтой Дменисы ӕмӕ Къостайы хъӕуты коллективтӕ. Театралон жанры та фыццаг бынат бацахста Къостайы хъӕуы коллектив, дыккаг уыдысты тъбеттӕгтӕ ӕмӕ ӕртыккаг та Дменисы хъӕуы коллектив. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.